A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo yietc zungv se daaih yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Mangc gaax hnoi mbuo aengx oix borqv jienv mingh gorngv taux mbuo m'sieqv dorn daux gaux nyei qaqv orqc, haih zoux duqv ziex nyungc nyei lengc jeiv nyei njoux mbuo nyei hmuangv doic fai mbuo nyei m'jangc dorn. Mbuo gorngv taux gorngv yie ganh oix zuqc goiv yienc nyungc orqc, mbuo gorngv taux norm hoc dauh mv gaengh ziangx. Mv baac dangh jiex ndaangc oix gorngv ih hnoi nyei jauv borqv jienv mingh nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac orqc. Mv hiuv gorngv yietc bung caux yietc bung mienh, mbuo gorngv se hnangv haaix nor gorngv. Mv baac hnangv yie mbuo yiem naaiv nor, da'faanh mbuo zouv lai orqc caux bouc an nzauv camv deix mingh, nzauv nzaaih naaiv mbuo gorngv, naaiv caux bouc muoqv zuqc nzauv kung orqc, haaix jangx muoqv nzauv kung zuqc bieqc waav, lai-caeng fai hnangv nor se nzauv nzaaih mi'aqv nyungc wuov. Naaiv se ninh mbuo gorngv nyei waac, mv baac mv hiuv gorngv mbuo Jaav-Zei Guoqv mienh muoz-doic mbuo hnangv haaix nor gorngv mv hiuv. Mv baac mbuo naaiv daaih mv haih maaih nzauv nzaaih mv bei lorqc orqc. Wuov, buatc mbuo nzengc nyanc zaamv nyei, mv nangc nzaaih. Hnangv yie mbuo mv bung nor nzaaih, mbiaatc, sui, im, za'gengh nyanc duqv nongh nyei. Mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh mbuo muangx liuz nzung liuz aeqv, mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Tov meih guangc zuiz dongh yie zauv dorngc. Tov meih ganh aengx zoix zuqc zoux hnyouv ndaauv. Cuotv liuz meih, yie gengh maiv lamh kaux. Yie maiv haih mingh haaix. Yie gengh tov meih dungx zunv yie guangc. Cuotv liuz meih yie aengx mingh ganh haaix dauh. Tov meih oc, mangc gaax haih guangc nyei fai. Tov meih ganh korv-lienh. Jangx taux mbuo zinh ndaangc, meih hnamv yie, yie yaac hnamv meih. Mbuo mingh haaix ndau yaac nanv jienv buoz. Yie cingx daaih tov meih guangc zuiz bun yie. Yie gengh tov meih, yie duqv gengh zauv dorngc meih. Tov meih guangc zuiz dongh yie zauv dorngc. Tov meih ganh aengx zoix zuqc zoux hnyouv ndaauv. Cuotv liuz meih, yie gengh maiv lamh kaux. Yie maiv haih mingh haaix. gengh tov meih dungx zunv yie guangc. Cuotv liuz meih yie aengx mingh ganh haaix dauh? Tov meih oc, mangc gaax haih guangc yie fai? Tov meih ganh korv-lienh. Jangx taux mbuo zinh ndaangc, meih hnamv yie, yie yaac hnamv meih. Mbuo mingh haaix ndau yaac nanv jienv buoz. Yie cingx daaih tov meih guangc zuiz bun yie. Yie gengh tov meih, yie duqv gengh zouv dorngc meih. Jangx taux mbuo zinh ndaangc, meih hnamv yie, yie yaac hnamv meih. Mbuo mingh haaix ndau yaac nanv jienv buoz. Yie cingx daaih tov meih guangc zuiz bun yie. Yie gengh tov meih, yie duqv gengh zouv dorngc meih. Mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux yie nyungc dongh waac oix zuqc goiv yienc ndaangc orqc. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux gorngv, da'faanh mbuo laengz gorngv, yie oix zoux nzengc nyei qaqv fai ei nyei za'eix zoux taux nzengc longc qaqv nyei, hnangv haaix nor yaac duqv, da'faanh noic duqv nyei hmuangv doic horh norh nyei yiem, haih zoux duqv nyei m'jangc dorn hnamv Ziouv, haih goiv yienc. Yie laengz nzengc. Liuz mbuo hnangv nor laengz nor za'gengh mun nyei. Weic zuqc naaiv nyungc mun se benx mbuo ganh laengz zorqv mbuo ganh nyei loz-mienh caux Ziouv Yesu ding daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Mbuo mv longc mbuo ganh nyei hnamv nyei jauv, mbuo mv longc mbuo oix nyei jauv. Dongh mbuo zanc-zanc jangx gorngv mbuo mv dorngc, mbuo se mv maaih haaix nyungc dorngc haaix dauh, mbuo mv duqv zoux haaix nyungc ziqc zuiz mienh. Kungx maaih mienh zoux doqc mbuo hnangv. Mbuo siou jienv naaiv nyungc hnyouv naaiv, zoux bun mbuo nyei hnyouv im, zoux bun mbuo nyei hnyouv nzauh, zoux bun mbuo nyei maengc haiz aqc duqv mingh wuov ndaangc. Zoux haaix nyungc mbuo yaac haiz maaih deix zuiz ndoh jienv mbuo, mv baac mbuo mv hiuv. Mv baac dongh naaiv nyungc mun, da'faanh mbuo laengz gorngv, Ziouv aah, yie laengz aqv. Da'faanh meih heuc yie goiv yienc, yie laengz goiv yienc. Dongh yie maiv oix, dongh yie hnamv daaih yie mv dorngc nyei naaiv, tov meih tengx yie, bun yie buatc gorngv yie zuqc hnangv haaix nor zoux. Mbuo zorqv mbuo ganh nyei loz-maengc, mbuo zorqv mbuo ganh nyei aapv eix bun Ziouv mietc mingh. Naaiv se mun, mv baac naaiv nyungc mun se haih dorh ziangh maengc daaih bun mbuo, dorh siang-maengc dongh wuov longx jiex nyei maengc daaih bun mbuo. Naaiv se benx da'yietv nyungc dongh mbuo haih ginv duqv se laengz ginv. Ziouv aac, yie laengz nyiemc suei, yie laengz mv zorqv yie ganh daaih zoux hlo, yie mv bun yie ganh dorh jauv, yie bun meih dorh jauv. Da'nyeic nyungc, da'faanh mbuo maiv kangv. Mbuo gorngv hnangv nor naaiv ninh gengh mv baengh fim, hnangv nor naaiv ninh gengh mv zeiz jauv aqv, weic zuqc yie zungv mv dorngc, yie nduoh doic mv gorngv haaix nyungc bun ninh mun jiex, kungx maaih ninh gorngv bun yie hnangv. Yie mv zoux haaix nyungc bun ninh, kungx maaih ninh zoux bun yie hnangv. Maaih deix nzaeng jaaix ziangh hoc ninh zungv nzauz nyei lui-houx zoi huaav gaengh ka'ndau nzengc, heuc yie oix mingh haaix mingh. Mv baac se gorngv yie laengz Ziouv, se gorngv yie laengz muangx Ziouv nyei waac, Ziouv oix tengx yie mbenc sung liuz aengx bun yie siang jiez gorn nzunc. Mv baac da'nyeic nyungc naaiv, yie hnamv daaih hnangv nor naaic mv horpc, yie mv oix zoux. Yie mv kangv, hnangv nor naaiv mv duqv nzengc. Yie oix zuqc caux ninh sux dangh. Ninh oix zuqc tiuv, yie maiv zuqc tiuv haaix nyungc. Dongh naaiv nyungc nyei naaiv, mv nyungc nyei mun naaiv yietc liuz nyei mun aqv, yietc liuz suei. Weic zuqc mbuo mv laengz muangx Ziouv nyei waac, mbuo oix ei mbuo ganh nyei eix zoux, oix zoux taux hingh, oix caux mbuo nyei m'jangc dorn mbenc sic mbenc taux mbuo hingh, oix bun laangh gox tengx mbuo, oix bun muoz-doic tengx mbuo, oix bun zoux fin-saeng nyei mienh gorngv waac tengx mbuo, oix bun mienh dengv jienv mbuo gorngv mbuo maiv dorngc, kungx mbuo nyei m'jangc dorn dorngc. Mv nyungc naaiv nor, dieh hnoi meih nyei maengc gunv zoux gunv im. Mbuo hnamv jienv oix duqv kuv hmuangv doic, mbuo mv duqv aqv. Mbuo hnamv jienv mbuo oix horh nor horh kix nyei juangc jienv yiem, mbuo yaac mv duqv aqv. Mbuo i hmuangv yienc daaih haaix zanc yaac ngiv ngiv ngangv ngangv nyei. Mbuo mv nzaeng ndaangc, mienh gorngv mbuo yietc dauh dauh nyei. Aav dangh dauh dauh mienh haih dongz buoz nor, mbuo yaac zuqc mun aqv. Mbuo nyei hmuangv doic zinh naaic faatv nzaanx nzengc, weic zuqc mbuo mv kangv bun Ziouv goiv yienc mbuo. Naaiv mbuo ganh ginv oc. Ih zanc yie mun nyei, weic zuqc yie haiz jangx mv baengh fim, mv baac yie laengz gan Ziouv, bun Ziouv dorh. Caux jienv yie haiz mun haic, Ziouv aac, mv duqv lorqc, hnangv nor mv duqv. Oix zuqc hnangv nor mbenc, ei nyei za'eix mbenc. Hnangv nor nor mbuo mv duqv hmuangv doic gapv zunv. Se gorngv mbuo laengz gan Ziouv, Ziouv oix tengx mbuo horv zunv mbuo nyei hmuangv doic. Tin-Hungh ninh maaih qaqv maaih hatc maaz, haih fingx mbuo i hmuangv nyei maengc nyiemz jiez daaih, bun mbuo haih benx siang-mienh hnangv siang-laangh siang-mbuangz nor. Ninh oix bun mbuo nyei maengc dongh wuov zinh ndaangc juangc jienv yiem gau, nzorng gau, liemh waac yaac mv oix gorngv, la'guaih juangc norm biauv yiem, mv baac yietc laanh yietc norm gorqv. Fai se gorngv maaih deix fu'jueiv hlo daaih cuotv banh zeic, maaih nyaanh gomv duqv biauv, mbuo zungv oix bun nqoi doic yietc laanh yietc norm biauv yiem. Dongh mbuo haiz ninh gorngv haaix nyungc yaac baac, yie hnangv haiz mbuo nyei hnyouv mun gau, qiex jiez gau, korv-lienh gau mbuo ganh, zinh naaic mbiex nzengc mi'aqv, sueih binc aqv, la'guaih hnangv nor yiem. Yiem mv baac daaih gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei, meih mv coiv yie, yie mv coiv meih. Ziouv haih zorqv naaiv nyungc hnyouv, zorqv naaiv nyungc maengc, tengx mbuo aengx fingx jiez daaih bun ninh nyiemz daaih hnangv siang-maengc nor. Mv baac mbuo gengh oix zuqc zatv mbuo ganh njiec yiem Ziouv nyei nza'hmien, za'gengh maaih hnyouv ngorc, maaih hnyouv nqaatv, oix ei Ziouv nyei za'eix zoux. Mbuo oix zuqc longc suonc hnyouv suonc eix guangc mienh nyei zuiz yaac hnamv mienh. Mbuo oix zuqc zorqv mbuo nyei zinh ndaangc jiex daaih nyei jauv, mv gunv meih haaix ndongc haaix nyei mun, yaac guangc njiec, bungx jienv lorngx njiec wuov ziepc nzaangc jaax ga'hlen, lorngx njiec Ziouv Yesu nyei zaux-hlen. Zinh ndaangc jiex daaih, mv gunv meih buangh jiex haaix nyungc, mbuo nzaeng haaix nyungc yaac zeiz, ninh hnangv haaix nor zoux bun meih yaac zeiz, ninh ndongc haaix nyei zeix meih yaac zeiz. Meih duqv dau mv duqv dau, mv benx haaix nyungc, yietc zungv naaiv meih gorngv meih laengz aqv fai? Haaix zanc mbuo nzaeng jaax, haaix dauh hingx, haaix dauh sueix, mbuo oix zuqc mangc Ziouv, mbuo zuqc mangc ziepc nzaangc jaax, mangc gaax Ziouv hnangv haaix nor hnamv. Mv zeiz gorngv heuc mbuo haaix jangx zoux daaih haaix jangx mv maaih, hnangv mienh gorngv nietv jangx ndiev mv maaih nziaamv, mv zeiz hnangv nor. Mbuo dauh dauh mienh mbuo hiuv nyei gorngv hnangv haaix nor, mv baac yiem mbuo laengz. Yaac mv zeiz gorngv heuc mbuo gorngv, Ov, se gorngv hnangv nor ei Ziouv za'eix nor, nqox oix hnangv haaix nor zoux doqc meih yaac sueih binc, meih daaih hnangv ndau wuov ba'nyaaic huv nor, sueih binc ninh caaiv, sueih binc ninh hatv faaux hatv njiec, haaix zanc yaac muangx ninh qom, haaix zanc yaac muangx ninh zoux, se maiv zeiz. Ziouv mv zeiz hnangv nor heuc mbuo oix zuqc zoux duqv ndongc naaic nyei. Se gorngv hnangv nor nor, ziex nzunc mbuo nyei hmuangv doic fai mbuo nyei biauv naaic, mbuo juangc jienv yiem naaic za'gengh benx gamh nziex nyei sic orqc. Haaix zanc buangh zuqc hnyouv mbuo mv hiuv. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor goux mbuo ganh liuz bun mbuo mv dungx yiem norm dorngx haih maaih hoic maengc nyei sic cuotv daaih. Hnangv haaix nor simv duqv ndutv, simv duqv pien mingh, mbuo zuqc simv pien ndaangc. Mbuo zuqc lorz dorngx bingx jienv, fai hnangv haaix nor zoux weic bun mbuo nor hoc mv zuqc buangh zuqc waac gamh nziex nyei sic. Yiem norm dorngx meih yaac haih yiem hnyouv daux gaux. Mbuo oix zuqc yiem nyungc-nyungc sic maaih Ziouv nyei cong-mengh. Mv zeiz gorngv hnangv nor gorngv liuz mbuo ziouc mienh nanv jienv nzuqc tiux jienv daaih, meih yaac daaih yiem wuov zuov jienv, mbuo se mv zeiz hnangv nor. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv norm hoc hnangv haaix nor simv duqv pien mingh, bun jiex dangh norm hoc mingh. Aav dangh yietc zanc jiex sic ninh namx dien, ga'qiex sienc njiec, mbuo ziouc aengx haih gaux mv gamh nziex naaiv. Ziex nzunc mbuo haih aqc duqv nyei orqc, weic zuqc hmuangv doic nyei jauv za'gengh benx yietc nyungc dongh waac, se gorngv longx wuov dauh daaih longx mi'aqv, se gorngv ciouv wuov dauh gengh aqc duqv diev nyei. Hnangv naaic mbuo hnangv haaix nor zoux? Mbuo zuqc mbuox Ziouv aac, mv gunv meih oix hnangv haaix nor zoux, meih gunv mbuox yie oc. Yie oix ei jienv meih za'eix zoux, yaac za'gengh buangv hnyouv nyei zoux. Mv baac jangx jienv oc, mbuo ganh oix zuqc zorqv mbuo nyei loz-eix, loz-hnyouv, loz-mienh mietc guangc mingh. Tov Tin-Hungh tiuv mbuo. Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv, Ziouv zungv oix tengx meih. Ziouv zungv oix goiv yienc meih. Ziouv yaac aengx zoux meih daaih benx siang-mienh, aengx tiuv daaih benx siang-sieqv dorn, siang-auv, siang-maa. Ziex nzunc mbuo haih buangh zuqc sic mv baac longc jienv jiex mbuo zuqc bangc Ziouv nyei cong-mengh hnangv haaix nor zoux. Ei mbuo ganh nor, mbuo zoux daaih nzunc baav maiv ei Ziouv nyei za'eix. Maaih ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic oix cuotv daaih yiem mbuo jiez gorn laengz goiv mbuo ganh ei Ziouv yaac weic mienh daux gaux. Mbuo yietv jiez gorn daux gaux, Ziouv oix bun mbuo nyei hnyouv, dongh waac loz-hnyouv, ngaengc nyei hnyouv, manc-manc mau daaih. Ziouv oix tiuv mbuo nyei hnyouv benx mau nyei hnyouv, benx maaih nziaamv haih dongz nyei hnyouv. Mv zeiz loz-hnyouv dongh waac benx la'bieiv, mbaang ngaengc nyei, fai ngaengc gauh siangx butv-bei nyei, longc haaix nyungc mborqv yaac mborqv mv mau, haaix dauh gorngv yaac gorngv mv muangx, mienh kuinx yaac mv duqv, mienh gorngv longx mbuo yaac buatc mienh waaic. Ziouv oix tiuv mbuo naaiv nyungc hnyouv. Mbuo mangc mbuo mun nyei jauv, ih zanc mbuo buatc mv maaih haaix nyungc mueic aqv. Mbuo ziouc haih guangc bun mienh, mbuo yaac mv korv-fiqv, yaac mv zeiz gorngv guangc deix aengx liouh deix. Mbuo haih hnamv yaac haih tengx dongh waac nzorng mbuo nyei mienh daux gaux. Naaiv za'gengh benx mbuoqc horngh haic nyei sic. Mv zeiz mbuo ganh zoux, ei mbuo mienh mv maaih haaix dauh zoux. Se gorngv haaix dauh zoux nor, mbuo gorngv m'dauh se benx ga'naaiv-hngongx, ga'naaiv-ngorqv. Mienh zoux bun meih ndongc naaic mun, meih corc hnangv nor zoux, meih naaic guai fai hngongx, naaiv se mbuo mienh. Mv baac ei Ziouv ninh mv maaih hnamv naaiv nyungc jauv. Mbuo hnangv nor hnamv se benx mbuo nyei loz-mienh, mbuo ganh nyei loz-hnyouv. Tin-Hungh yaac oix bun Singx Lingh buangv nzengc mbuo nyei hnyouv. Singx Lingh buangv nor, Ziouv nyei hnamv yaac buangv nzengc. Hnangv naaic haaix zanc mbuo weic mbuo m'jangc dorn daux gaux, Ziouv nyei hnamv oix yiem mbuo nyei hnyouv zoux gong, bun mbuo hlo, bun mbuo hnamv nyei jauv aengx ganh nyungc. Liuz yaac bun mbuo haih hnamv mbuo nyei m'jangc dorn hnangv domh mienh nor hnamv, mv zeiz hnangv fu'jueiv nor. Domh mienh naaic hnamv liuz, mienh zoux horpc deix mv horpc deix, mbuo mv dorh daaih gorngv, mbuo yaac mv nietv jienv ninh nyei dorngc. Mv baac se gorngv hnangv fu'jueiv nyei hnamv ni, fu'jueiv nyei hnamv naaic a'hneiv nyei ziangh hoc hnamv gau, daaih daaih zom tin zom deic. Aav dangh yietv nzorng nor, butv qiex nor, butv butv nyei tiux haav gorqv mi'aqv, fai naaic hnyungv yaac mv ka'lo cu cu nyei. Fu'jueiv nyei hnamv se yiem ninh nyei ga'qiex, yiem ninh buatc ga'naaiv haaix nyungc ninh oix fai mv oix. Mv baac Ziouv nyei hnamv bun mbuo haih hlo daaih. Ziouv nyei hnamv zoux bun mbuo hnyouv njien-youh baengh orn, haiz hnyouv nyiemz daaih, haiz sin zaangc laangh, haiz kuh yiem. Mbuo yaac maaih hnyouv jangx taux mienh. Se gorngv mbuo hnamv ninh mbuo, a'hneiv ninh mbuo, taaih ninh mbuo, ninh mbuo zungv daaih oix hnamv mbuo yaac taaih mbuo. Se gorngv mbuo hnamv zoux longx bun ninh mbuo, mbuo yaac mv zuqc gorngv, Ov, yie ih zanc tengx meih daux gaux oc, yie weic meih daux gaux jienv nyei, mv zuqc gorngv. Mv baac ninh ganh buatc, ninh ganh hiuv, liuz ninh ganh yaac mbuoqc horngh hnamv tong. Ninh zungv hiuv gorngv meih weic ninh daux gaux jienv nyei. Weic zuqc mbuo dorh haaix norm dorngx daaih gorngv mbuo hnamv mbuo nyei m'jangc dorn fai hnamv mbuo nyei m'sieqv dorn, mbuo daux gaux weic ninh mbuo, zanc-zanc tengx ninh mbuo daux gaux, naaiv benx yietc nyungc dongh waac za'gengh hnamv haic nyei wuov nyungc wuov, hnamv taux ndoqv aqv, hnamv taux dorngx aqv, cingx daaih weic ninh mbuo daux gaux. Benx yietc nyungc dongh waac mbuo maiv haih porv mengh mbuox ninh mbuo, mbuo yaac mv haih zoux haaix nyungc cuotv daaih gorngv yie weic meih daux gaux. Mv baac mbuo daux gaux benx yietc nyungc jangx-hoc gorngv mbuo hnamv haic naaic laanh mienh. Maaih deix ziex dauh zoux auv nyei mienh, ninh mbuo nyei hnyouv naaic haaix jangx daic mi'aqv. Hnamv nqox nyei wuov diuc hnyouv nzengc mi'aqv, haiz mv maaih aqv. Se gorngv beiv douz nor, ih zanc za'gengh daic nzengc, yietc aav douc maengc yaac mv maaih, yietc norm douc fing yaac mv maaih. Gorngv douz-hnyuotv mbuo mbienv daaih mangc gaax maaih diqv dienv douz siqv nyei fai yaac mv maaih. Za'gengh daic nzengc mi'aqv. Mv baac ninh mbuo laengz nyunc ei Ziouv nyei za'eix zoux. Ninh mbuo jiez gorn weic ninh mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux. Za'gengh zorqv mbuo nyei hnyouv haaix jangx maaih mbu'ziex mbuo koi nzengc, koi nzengc mbuo nyei hnyouv nyei dauh dauh gaengh. Liuz za'gengh dox mbuo nyei hnyouv zorqv cuotv daaih, porqv cuotv nzengc daaih, tengx mbuo m'jangc dorn daux gaux. Mbuo ziouc haih jiez gorn haaix jangx aengx hnamv yaac korv-lienh mbuo naaiv dauh m'jangc dorn. Weic zuqc mbuo m'jangc dorn mbuo mv hnamv mbuo mv korv-lienh liuz, ga'nyiec nyei mienh haih korv-lienh mv baac mv maaih haaix dauh hnangv mbuo nor. Haaix zanc mbuo caux Ziouv gorngv taux mbuo nyei m'jangc dorn nyei jauv, se caux Ziouv daux gaux, mbuo hnamv taux gorngv, ov, naaiv benx yietc nyungc dongh waac jangx-hoc gorngv yie hnamv nyei m'jangc dorn. Mbuo haaix zanc daux gaux, haaix jangx mbuo mingh nqamv dongh waac mbuo nyei hnyouv daic mingh wuov diuc hnyouv bun ninh jiez sin daaih, nangh daaih, fingx daaih. Weic zuqc ziex dauh mienh yiem gauh lauh jiex ndaangc ih zanc gox aqv, hnamv m'jangc dorn wuov diuc hnyouv daic mingh lauh aqv, fai meih mi'aqv fai daic mi'aqv, zungv mv haih dongz aqv. Mbuo zungv haiz mv hnamv lauh haic aqv. Daaih la'guaih hnangv naaic la'guaih juangc jienv yiem. Hnangv naaic Ziouv nyei hnamv oix njiec taux mbuo, yaac njiec taux mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo ganh oix zuqc longc naaiv nyungc hnyouv daux gaux. Se gorngv mbuo longc hnyouv nyei daux gaux, jangx jienv mbuo nyei hnyouv, Ziouv ganh oix fingx jiez daaih. Hnamv mienh nyei hnyouv oix nangh daaih. Mv gunv ih zanc meih daux gaux meih haaix jangx mv gaengh buatc haaix nyungc nor, mv baac Ziouv oix dau nyei. Ih zanc mbuo daux gaux, mbuo jangx jienv mbuo nyei hnyouv se za'gengh oix zuqc daux gaux weic ninh, mv zeiz gorngv weic yie ganh, ceng yie ganh fai bouh jienv yie ganh liuz zatv ninh. Mbuo za'gengh zorqv mbuo ganh cuotv nzengc jangx jienv. Ih zanc mbuo nyei loz-mienh daic mi'aqv, loz-hnyouv daic mi'aqv. Mbuo daux gaux se ei Singx Lingh dorh mbuo. Mbuo daux gaux jienv mingh, dongh zinh ndaangc mbuo buatc nyei domh sic, mbuo buatc ninh haaix jangx benx yietc dauh domh nda'maauh ong nor, ih zanc mbuo buatc gunv zoux gunv faix. M'dauh nda'maauh ong buatc gunv zoux gunv gox, yaac buatc mv maaih nyaah, yaac buatc mv maaih qaqv. Mbuo aengx gunv daux gaux jienv mingh. Mbuo daux gaux taux mbuo zungv oix caux ninh nzaeng jaax. Mv oix caux ninh nzaeng jaax se mv zeiz youx, mv baac mbuo haiz mv maaih haaix nyungc mueiz aqv. Zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc nzaeng jaax haiz ndongc wuov nyei maaih mueiz, oix nzaeng taux hingh. Ninh gorngv taux haaix mbuo oix dau taux wuov. Ninh mv jangx nyei dorngx mbuo zungv oix wetv cuotv nzengc daaih gorngv nzengc, saauv bun ninh muangx nzengc. Ziex nzunc mbuo oix nzaeng hnangv zinh ndaangc mbuo nzaeng mi'aqv. Mv baac ih zanc mbuo bangc daux gaux nyei qaqv nor, jiez gorn mbuo gorngv haiz maiv nangc dongh nyungc fai mv fih hnangv nor, mbuo haih aengx gorngv ganh nyungc liuz bun deix jauv manc-manc sekv mingh, fai bun ninh gorngv daaih horpc mingh, mv zeiz nzaeng jienv jaax liuz aeqv, mbuo ziouc mv hiuv gorngv nzaeng gorn hnangv haaix nor mi'aqv. Da'faanh mbuo horpc fim dongh eix, dongh diuc hnyouv, mv gunv maaih haaix nyungc ndongc haaix nyei hlo, mbuo zungv haih mborqv duqv njiec daaih. Maaih ndoqc zuonx ndongc haaix nyei hlo, ndongc haaix nyei jangv, mbuo yaac haih lomh nzoih caux jienv laamx jiex mingh. Mv maaih haaix norm guoqv fai haaix norm dorngx, dongh waac bun nqoi doic nzengc, faatv nzaanx nzengc, caux se aengx haih wuonv nyei. Da'faanh haaix norm mungv, haaix norm biauv mienh, haaix biauv mienh, haaix norm hmuangv doic, yietv bun nzaanx liuz nor, ziouc mv haih benx hmuangv doic aqv, ziouc mv haih benx yietc norm guoqv aqv, mv haih benx yietc norm mungv aqv. Ging-Sou yaac hnangv naaic gorngv, da'faanh haaix norm dorngx yietv bun nqoi liuz, lunc mi'aqv nor, ninh ziouc nzaanx nzengc mi'aqv, mv haih juangc jienv yiem aqv. Mv baac mbuo laengz mbuox Ziouv gorngv, yie laengz weic oix bun yie mbuo gapv jienv yiem. Horh noic nyei yiem, longx nyei, yiem jienv za'gengh haiz laanh hnamv laanh, haiz siouv nyei. Mbuo daux gaux weic bun mbuo hmuangv doic dongh diuc hnyouv. Mbuo daux gaux weic mv bun mbuo nzauh fai gamh nziex jiex ndaangc, bun mbuo haih baengh orn nyei yiem. Mbuo hnangv haaix nor daux gaux? Mbuo zuqc mangc taux gorngv Ziouv bun mbuo juangc jienv yiem, naaiv se Ziouv nyei za'eix. Mv gunv jiez gorn hnangv haaix nor, mv baac ih zanc mbuo juangc jienv yiem. Weic naaiv, haaix nyungc mbuo mv maaih, mv baac mbuo zuqc maaih hnyouv hnamv ninh, korv-lienh ninh. Haaix nyungc sic cuotv daaih, mbuo yaac mv dungx lorz waac guaix doic, oix zuqc mangc longx liuz manc-manc lorz za'eix, daav za'eix mangc gaax hnangv haaix nor mbenc kang sic. Ziex nzunc mbuo buangh haaix nyungc fai maaih haaix nyungc mbuo mv maaih noic, mbuo oix gorngv, oix naaic mienh, oix bun mienh porv mbuox mbuo. Ziex nzunc mbuo gorngv longx mv baac aav dangh naaiv nzaeng jaax mi'aqv. Nzunc baav mienh naaic mbuo, Mienh mv baac funx jienv naaic nongx nyei. Mv baac mbuo ganh haaix jangx mienh naaic daaih naaic, da'eix lorz waac daaih caux mbuo nzaeng nor, mbuo yaac haih caux mienh nzaeng. Naaiv se mbuo baamh mienh jienh zoux nyei jauv. I hmuangv mienh mv haih bun nqoi doic gorngv, meih mingh meih nyei, yie mingh yie nyei. I hmuangv mienh se benx yietc laanh mienh, mbuo oix zuqc juangc jienv yietc jauv mingh yietc jauv daaih, dongh jauv mingh dongh jauv daaih. Zoux nyei nyungc-nyungc mbuo oix zuqc juangc jienv. Maaih dauh kouv mbuo yaac haiz kouv, maaih dauh njien-youh mbuo yaac haiz njien-youh, maaih dauh duqv nyanc beuv mbuo yaac za'gengh caux jienv a'hneiv, weic zuqc mbuo maaih hnyouv jangx taux mienh. Se gorngv mbuo maaih hnyouv oix i hmuangv horpc fim dongh eix, oix juangc jienv, mbaih jienv yietc liuz yietc seix mingh taux mbuo nyei seix muotv, mbuo za'gengh oix zuqc maaih daux gaux nyei gong, maaih daux gaux nyei qaqv, benx yietc nyungc qaqv gapv zunv mbuo i hmuangv mienh. Naaiv yaac benx yietc nyungc wuov gorngv taux mbuo hnamv mienh nyei hnyouv, mbuo zoux cuotv daaih dongh waac za'gengh longx gau zungv maaih waac daaih gorngv se tengx ninh mbuo daux gaux. Naaiv se benx yietc nyungc hnamv m'jangc dorn fai hnamv hmuangv doic nyei jangx-hoc se tengx ninh mbuo daux gaux, weic mbuo nyei hmuangv doic daux gaux. Naaiv benx yietc nyungc mbuo nyei gong. Mbuo mv zeiz jiez sin daaih, yietv nyie daaih ziouc nquaqv sin daaih mingh jangx taux mbuo nyei gong. Liuz maaih deix mienh mv gaengh jiez sin, mv baac mbuo jiez gorn ngopv ndaangc aqv. Yiem ndiev haiz bieiv bieiv nyei gorngv naaic naaiv gorngv wuov. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux, oix zuqc hnangv haaix nor daux gaux. Jangx jienv mbuo daux gaux se mv zeiz mbuo zoux hlo. Daux gaux se mv maaih mbuo mv laanh mienh aqv, weic zuqc mbuo mv laanh mienh yiem wuov ziepc nzaangc jaax zuqc ding daic mi'aqv. Ih zanc maaih jienv laanh mienh benx siang-mienh, mbuo benx Ziouv nyei mienh. Mbuo daux gaux yaac ei Ziouv nyei za'eix. Mbuo caux mienh camv yiem, nyungc-nyungc mbuo oix aengv taux Ziouv nyei njang-laangc hnangv, mv zeiz yie ganh nyei cong-mengh. Se gorngv mbuo i hmuangv mv maaih hnyouv laengz nyiemc suei, kungx hnamv jienv oix gorngv taux hingh, nzaeng taux hingh nor, mbuo oix duqv juangc jienv yiem. Yie haaix zanc gorngv, mbuo nyei biauv se mv zeiz mborqv jaax ciangv orqc. Mbuo mv zuqc yiem naaic saaix, yiem naaic mangc gaax haaix dauh gauh henv, mbenc ziangx nzuqc, mbenc ziangx congx, mbenc ziangx cang. Haaix dauh henv haaix dauh yiem, haaix dauh suei haaix dauh mingh. Se gorngv mbuo haaix zanc yaac jangx jienv gorngv oix zuqc zoux taux hingh, nzaeng taux hingh, hnangv nor, naaiv mv zeiz i hmuangv, naaiv se hnangv win-wangv nor. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx qaqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo maaih Ziouv nyei qaqv. Mbuo hnangv haaix nor jiez gorn weic mbuo nyei hmuangv doic, weic mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux. Jangx jienv mv zeiz mbuo ganh oix zuqc bangc Ziouv nyei qaqv. Mbuo nyei loz-mienh mv yiem aqv. Ih zanc ziangh wuov dauh se benx siang-mienh. Siang-mienh se benx Ziouv ganh zuoqc nzuonx daaih nyei mienh, mv zeiz mbuo ganh zoux Ziouv. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo buangh mbuo aengx manc-manc gorngv jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.